Baca terus nanu. Lawit hingka tumpuk. Kene upu itu. Gelis buku isa. Agah asi kasaut ngari. Hampe sa ngari santek siru nanu mudi. Mudi ngari. Butanan ni. Lebu ni punduk ni ru bani mamantat kiru. Dame ni hawi. Busengan an suara wawei. Amai ni hinang hi gasu. Amai ni hinang ai di gasu ai. Hai kunu gasu. Puang maka saulut manusia maina. Neng ai aku rerai rana ni. Kunu ni. Bani bapikir ka ada kaja bapikir gasu amai ni hinang mai bu en. Ha. Kunu gasu aku ti pada saupu. Bum hamai hani neng yang kila taruh. Ada sa bataruh ini umpe taruh. Puang hi gasu umpe sa taruh ni lu katabik ni hai dik ni hanye bawa nabak ni kaitu. Tayuk ni lu bapasak lagi huan hanye ngugah dan ni rere memantat. Hei, itu si tayuk papahan bapulok ni kaya mula ni nyanit nanu ya, ulut biasa hantai magin hantai nanu. Ha, masih irep ni kaya ri andri patah-patah nanu irep ni peat ni nanu. Ugah bagasu matei aku makaya ri gasu dami hanye haut halus nanu. Ban angan ku hei ngugahan gasu takut kuta nu aku ini. Meau atau bu ini kaya piris kuku ku ini. Buhu aha ampi hulet tangan. Ha piris kuku siru piris. Ba ampi hulet peen nanu. Sumpal ulu ku hangku hei gasu ngugahan takut kuta nu aku. Puak ngani. Bu sumpal ni ulu ni kaya ri nanu makai paku dedeh. Bu uga gasu bu anu ulut biasa ari nung sa paweng bapa ma nanu. Bu makai daduk gasu. Mana mudi eu gasu tare ni nunung ulut matempuk ini pang tau haina ini tare ni. Amun sa hanyu sajari murun sia ya aku. Ai ai bu mudi matempuk nanu. Nanu bu eu tahalu ulut nanu mu ngami pama nu ngaran. Eu adu untuk ulut nanu. Anu nu bu temeher hi gasu nanu. Hampe banak wawei isa nanu. Hau dedeh nanu tau ngini kutu. Bu banak saupu. Banak saupu lagi nanu anak niru nanu. Ba ganda ahinya ni tagi umu. Bu eu ni kan anak ni sa wawei ru ini kutu ku anak ni hayu. Bangini kutu iya wawei ru. Ini te ai kan kaya ri kawan kutu ni nanu noma buda sene ini kawan ali lipat kawan ali mangu kawan inun ini kutu ini ini inun sangarat kutu ini sakaya ni asam bulan. Dema tu banyi ru siruru kai ni. Hingga ai sehingga iya ru ni sehingga jatak ha papuru. Ha inun sa papuru ulu ini na sajatak. Bu tali tilitik ni kairu haja sajatak. Bu sek jujut ni kairu dami sapa jujut nanu. Hei ini bu tampai kuk ni tolak nanu. Bu radi mamanyang telu tolak ni rehei rehei pe pajemput jadi nanu. Sapi. Ari kono ni kawe sabangun ani ku tiwa untuk sagi manre. Bu dodo ini mamaeh dami atu. Bu tur sakelat iya ro itu bu eteh na tantulu kaya dia na lembuk iya ro nanu. Tantulu ni bawi ama ni hingka ahe umi. Inun mawe sa ineh nu wan sa hanyu nantulu ya. Ini hi ineh ini hau tulak ini aye. Hama awe hama jemput jadi yang pangrasa ini. Tanan ni iya ina da jujut ko ini jatak hingka ulu. Jujut ko ini jatak hingka ulu. Oh eu aye. Eu amah ni aku pakai tung iwara ini semapang iu jujut ineh nuru sa asal ni hingka Allah. Ini hingka kuntilanak. Ini aye. Ada na jujut siru. Oh. Ari nanu bu welup bu hampe ratu samelup mamaeh iya weru ni sahante lu sama magin aye. Luwanaan inun ngarat nanye suku apa karasa uneng tiba awe ka. Suku buntiat tu dah hingka kuntilanak hingka kuntilanak. Ari tiba awe daerah ni ai tiba Tabaluk tiba awe ka. Naan suku buntiat nalun takap manye Dusun Maanyan. Ari buiru nanu asal ni hingka ni kuntilanak ro ni. Naan sa bangaran darangan ni ru sampat. Ni sapa? Sa darangan gasur, sapat sa bangaran hanya ru. Aku pakai itu ngaran. Oh iya, iya, ngaran ni. Persis ceritanya seperti malam 1 Suro. Aku pakai itu ngaran. Jangan-jangan. Oh, yang menikah tuh kah dengan hantu tuh lah? Ya, dipaku. Dipaku. Iya. Kepalanya dicabut anaknya pas mencari kutu. Oh. Langsung, hei, jangan langsung. Ini. Kalau Tuntin? Ini Tuntin nih, Tuntin. Kisah Tuntin. Kapan? Tuntin. Kisah Tuntin nih.